Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May saan naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagaya. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, nga kayat na ti agpailingad itinagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Oliver. Tubuak ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ti asawa ket manipod met iti probinsya ti Benguet. Ngam iti agdama ket agnanaad kami ditoy San Fernando, La Union. Ditoy ngamin ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko. Padas nga amok apakaadawan iti adal ken mangtedliwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Bakit? Di ka kadipay nalpas dita kat aldawan. Dagasan ta pa ni mama. Amangan numala daw tayo ti misa. Wala kay. Mabiit la day to yan. Anya ka kadi. Nasapo pa man. Nagbiit ti oras. Jack kahit amala daw iti misa. Anya nga minteraramay dem Ay na, inyurnos ko labiit dagito insangput mo idirabi Ayawan kayo na niya. Dagita ka din dagiti maidunate kadagiti pamilya biktima ti puor. Bakit? Wala kay. Imbag tanalagip mo bakit? Nalipatak ngagpayson. Ta nakapundumat dito'y sofa. Nasken ama ite den dagito ijay simbaan. Itikas na, makadanon matan kadagiti masaknan. Ay kat wana bakit? Maala, bagkatom nga roden dagito'y taipan mon itilugan. Itikas na, makarubat tamatan lakay. Anyang ita kita bakit? Tiket lakay. Nagadun? Apa anyang nga tiket da kita? Adda concert for akos. Adda raffle for akos kan addamat dinner for akos. Imbati ni Manang Lydia. Dito ito kanu pesto ti pangalaan dagiti mayat ag umatang. Kita man. Taymot apo ni Tata Ignacio to'y may sa beneficiary. Para mo't iti simbahan da ito'y may sa. Wala kay. Para mo't kadagiti kidney patient to'y may sa atikat. Ay kat mga latamot kadagita atiket. Bakit? Isupay may tulong tamat iti masaknan. Wan nga rod, isumat lati ko naklakay. Manungay ti alaan ta. Tiyag balor iti sangaribo. Kadamay sa atiket ti alaan. Sagsa sangaribo dan ano iso. Agam no, ada nawadwan ay kahit na yun ang basit bakit. Kasi damot. Imbag lang ay gatang damot piman iti agas da. Imbag man ta nalagip mo ti umay pumasyar dito balay, Oliver. Wen manong John. Ay. Nakaununag matday ta nga sinaay mo. Naliday kansa.
Apay, ada parikot mo. Ay, aginom taman kit di manong. Adawit ko nga arak. Imported kit da ito eh. Day. Agpadatasan na mahilig iti arak. Ang mapaya na nga laka iti kasta ading ko. Mabalin mo mo't nga ibaga ti parikot mo nga uray saan tang agbartek wano di ka na bartek. Manong, apaya kas jay. Apaya siyak tinakapasamakan ti kastoy. Apaya siyak manong. Aguray ka man. Apaya niya talaga ti parikot mo. Tinungpal ko ti bilin mo manong. Nagpa-check up asan nga mo ni Julie. Kat, anya ti resulta din ko. May lupas. Anya. Isugay mga tilas uti sa nga pulo tawen apa nagdendami ka ni Julie. Kat saan man la nagsikog. Ngamin, may saak nga inutil. Awan ti Sir Big manong. Jak may payan iti anak ti asawak. Oliver. Manong, patay perang ti pakinakam mo. Di mo panunutan nga inutil ka. Awan lang ti kaba alam amaadaan iti anak. Ngam, adda Sir Bim. Day tatitanda na mading ko. Agmerienda kayo pa'y, Mama. Agyaman na, iha. Pasensya ka, ano nakadisturbo akwan? Awan anyaman na, Mama. Apa gusto mo't analpas ko dagiti aramidak, idisimangpet kayo. Apay, awan ka din ni Pilar. Adda iti kusina, Mama. Bising aglutluto. Kasta ka di. Wan, Mama. Imbag man, ta nakapasyar kayo. Mawag nga ni Manong yu adyon kanya. Umay kayo kano pasyaran kan kumustaan. So ngay maya kadagos. Adda ka di parikot yung agasawa, iha. Ay, Mama. Julie, iha. Iba kam. Amangan no at abay tulong ko. Ni Oliver, Mama. Kanayon matan ngagbartak. Mabaybayan na paikit din ti trabaho na. Anya, apay nga ay. Katnosaan mo at nga agin inom iti arak ni Oliver. Apay akas jay matan ti anak ko. Oh, damdamagag matday taken ko na, Mama. Ngam di na matsungbatan. Pangasiyo, Mama. Kasari tayo kuman ni Oliver. Barang ibaga na kada kayo, ti makagapo. No kasta, saan pa yung imbaga ni Manong kada kayo? Ti ko na nalaang kat umay kayo pasyaran kan kumustaan nga agasawa. Amuklatan nga daparikot yo. Iso nga imbaga na ti kasjay. Mama. Ita, ibagaman iho. Anya ka di ti parikot. Apay apati panaginom kat nasumok mo. Ibagam ko mati makagapo, anak ko. Mama, saan kayo maipayan iti apo? Ngamin, may saak alupas. May saak nga inutil. Awan sir-serbik mo, ma. Anya? Apaya siyang pailang. Managtulong akmat kadagitag kasapulan. Jakmat malipatan ti agdayaw iti na marswa. Adumat di tati managdagdaga sa tatao. Ang apaya siya pa itinikan ti Diyos iti kastoy kasasaad, Mama. Saan, anak? Saan mo kumaasideran ti Diyos? Gapo iti kasta kasasaad mo. Mama? Mamatiak nga da nasaya at arason no apay. Nasaya at kadya saktan na tirik na?
Panubok na lang daytakan ka, anak ko. Subsubukan na ti pamatim kan ko na. Amo ka din daytoy ni Julie. Diyak amo, no kasano nga ipudnok na ito'y mama. Madanagan hak, kan mabutang hak. Ang mga nudi na maaklon, kat panawan na kon. Nagbidot ka, Oliver. Julie, Saan akas ta karabaw ti panagayat ko ken ka, Oliver? Julie, Nagkariak iti sangwanan ti Diyos. Akadwaan ka itirikat ken namay. Aging gatong palpiak. Kat sisasagana ak amang tungpal iti dayta akari, Oliver. agyaman hak, Diyos ko. Agyaman hak, Julie, asawak. Adumot ti pamuspusan. Tapno adagbalin ama ko na nga anak ta. Patyak nga agbalin lataan na ragsak ti panagdan nata. Lakay. Naragsakak, gaputan na awatan na ka ni Julie, ading ko. Sigan tumad ngamin. Nawanan ka dagos iti namnama. Uwan nga rin manong. Iswa, di mawat ang adagos iti pambakawan ti Diyos. Gapo kadag iti imbagbaga. Ken, panangsit-sitir ko kan kuana. No talaga kaya't yung ti maadaan iti anak. Di mangampun kayo. Inarabid min dita manong. Addan napili mi nga ampunan. Nasayad no kasta. Napartak kayo mo da. Siyempre manong, magagaran kami na maawagan iti papa kan mama. Naundayan ti sangapulo tawen na panaguray mi. Babae, wano lalaki ti ampunan nyo? Lalaki, manong. Inaman ti tawen na. Apay nga anak kalan tinalayo. Diyan ko baby pa ya. Kasano, ket idi nakita na kami anapan iti balay ampunan, nakisarita kada kami kini Julie, nga iso ti ampunan mi. Agsingsingpet ka no. Iso da jay, nasyan kami, ket ison ti pinili mi. sumsumrak gaya man iti pagadalan ni Marco, Julie. Wen mama, grade 1 nan idi adda iti ampunan. Iso nga intuloy nandito iti nag-eskwela. Madlaw anasingpat nga uping, kan nadayaw. Nagmano nga rod adagos kanya, idi imbaga ni Oliver asyak ti nana. Kat lola matan ti yawag na kanyak. Husto kayo mama. Saan laang adayta? Tultulungan da kami pay kit di akin ni Manang Pilar kadagiti trabaho diti uneg ti balay. Adan sa text mo, iha. Wen mama, ni man kasinsin ko alani, agkita kami kano taad da ibagana. Si kagayam ni Margie, tigayam ni kasinsin ko alani. Wen, babalasang kami pa'y kat nasingad kamin kanila ni. Apay akayat mo nga ipaampun dagiti dua nga anak mo. Umadani nga minan ti panangisublik iti bukod ka abiyag. Anya ti kayat masawan? Kanser iti utak ti sakit ko. Kat sakbay ang mauyos ti hangas ko. Kayat ko kumanga italakdag iti anak ko kadagiti tattao nga daan na saya at apanagpuspuso. Awan ka di kabagyam? Wano ti asawa man lang? Ulila kamin ademang iti asawak. Agpada kami nga awan kabsat na. Isu nga awan rumbang apagdanagam no ampunam dagiti anak ko. May salaang ti pakpakaasik ken ka. Sapay ko ma, tadayon to pagsinsinaan dagiti agkabsat. Anya, adda manendo nga ampun yo. Wen mama, upat ti tawan ti maysa, duamet ti adi na.
Ulila dan adumang, gayam ti kasinsin ko ti inada. Sakbay anatay ti inada giti ubing, nakipakpakaasi nga ampunan, kan saan apag sinaan dagiti anak na. Iso nga inampun min. Ang mga numarigatan kayo, iha. Saan analakati agpadakkel iti ubing? Sapay taluda. Okay lang, mama. Agpada kami met ka ni Julie nga da trabaho na. Wanmat ngamin, mama. Kan maysa, at damat dagiti basit a negosyo tayo, a makatulong iti paginkaman tayo. Ken adda kayo met atumulong ang mga sikaso. Ken mang padakkel kadagiti apuyo, mama. Saan ka di? Ay, katuan, anak ko. Daddy? Oh, Marco, iho. Kumusta ni mami? Anya ti ko na dagiti doktor. Kasano ti kasasaad na? Naispalan iti pagganti inayo. Marco, iso na lang. Tama sapol nga agpay-bagpay. Kapo ti pan naka-stroke na. Iti kasta, agsublimot lang iti sigod. Ay, kasimat ni mami. Ay, huwag nga rod anak ko. Saan laday ta? Dakkel pa'y kiti bayadan tayo dito ospital. Sana bali, daddy. Nagsasarita kami nga kakabsat. Agbirok kami pa lang iti master kami at trabaho. Kabayatan ti bakasyon. Iti kasta, saan yun ton apari ko ti pag-enroll? Ken allowance mi, inton pa nagsasarek. Anya, ang iho. Ay na, mababae na kada kayon. Awan ti ron ba nga pagbainan, daddy? Si sasagana kami amang tulong kada kayo. Pamilya tayo, daddy. Siyempre, ipatpatag na kayo ka ni mami. Ay na, agyaman ako na anak ko. Nagasat kami kada kayo ka ni mami, yo. Ngamin, saan kayo lang nga nasisingpat? Nagagagat. Man nakaawat, ken managayat kayo pa'y. Happy wedding anniversary, mami, daddy. Agyaman Marco. Agyamanak, Marco anak ko. Nagiting ay adim. At daday di kusina, daddy. Busy na nga glutluto. Ado pa iti aramidin da para iti selebrasyon nyo inton madamdama. Ay na, nagtaktak kayo pa'y laeng. Uwan nga rod. Aramidin mi ti kastoy. Kas pang sumad mi kada kayo. Kaya't da kay apagyamanan, gapo iti kinasayaat, ken sakripisyo yo kada kami. Tano saan agapo kada kayo? Saan kami anaaddan iti naragsak a pamilya, ken napinta sa masakbayan. Iso na laos ti panagyaman mi nga kakabsat kada kayo, mami, daddy. Agyaman kami met kada kayo, anak ko. Naguna kanyak. Uray kaskas ano, napadasak tinagbalin nga ama, gapo kada kaya talo. Pinaragsak na kami ka ni mami, yo. Daddy? Uray kasto'y tinagbalin na kasasaad ko. Nagbalin mo at naragsak ti binukol ko a pamilya. Isungagyaman ako na iti Diyos. Ngamin, hindi na tayo binaybayan. Ita, Miss F, adan pito nga apo ko mi, manipod kadagiti tallo nga anak mi. Naragsakak, ngamin, oray saan mi apudpudno nga anak dagiti pinadakkal mi, inpatagda kami met kaspudno anaganak da. Awan maibagak kadakwada, ngamin, saan nga isuda tay makuna amanagim bubukod. Naparabor da kada kami,
na aywan ken manangipatagda nga anak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Pudno nga iti amin abanag ket adarason no apay a mapasamak. Ditay nga rodrumbeng asidiran ti Diyos kadagiti sakit nga itden dagiti agduduma a pannubok adumteng iti biag tayo. Ngem ketdi aramiden tayo daytoy akarit tapno mas patibkeren tayo pay ti pammati tayo kenkuana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti Diyos iti pannubok aditay kabailan a pagdalanan. Alakastan pagayam, Oliver, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.